Цӕгат Ирыстоны бындуронӕй сцалцӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндагыл цы хид ис, уый. Лӕууы трассӕйы дыууын фыццӕгӕм километрыл. Федералон фӕндӕгты управлени «Кавказ» куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй хид хӕдтулгӕтӕн байгом кодтой 35 июлы. Кусджытӕ сфидар кодтой хиды бындуры ӕнцайӕнтӕ, баивтой сӕ бетонгондтыл, раивтой хиды ӕндӕр зӕронд хӕйттӕ. Специалисттӕ фӕндаг ӕхгӕнгӕйӕ спайда кодтой ног ӕмбӕрзӕнтӕй. Уый руаджы хидыл хӕдтулгӕтӕ цӕудзысты рогдӕрӕй, стӕй йӕ цъар фылдӕр рӕстӕджы фаг суыдзӕн. Дыууӕфарсон хиды дӕргъ Хӕтӕлдоны районы у фараст метры, йӕ уӕрх та авд метрӕй фылдӕр. Шофырты ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджыты ӕдасдзинадӕн сарӕзтой хиды дыууӕ фарсы дӕр бырутӕ ӕмӕ ӕнцойгӕнӕнтӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы сфидар кодтой фӕндаггон нысантӕ. Экологон ӕдасдзинадӕн та дзы сӕвӕрдтой сыгъдӕггӕнӕн системӕтӕ. Хид дзуапп дӕтты, ахӕм объекттӕм цы домӕнтӕ ис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ацы фӕндаджы дыууын ӕхсӕзӕм километрыл бындуронӕй цалцӕг кӕнынц ӕндӕр хид дӕр. Планмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн ӕртынӕм сентябрьмӕ. Ӕрвылбон Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндагыл цӕуы 8000 хӕдтулгӕйӕ фылдӕр.